ja järgmisena tervitame siin suures ringis Tõu parimaid koori FC seitsmendast rühmast ja nende seast valib kõige kaunima välja kohtunik Rumeeniast. Teeme aplausi Katrin Elbauna. Ja me palume ringi Vaimari linnukoer lühikarvaline, Itaalia karmikarvaline linnukoer, Inglise setter, Itaalia linnukoer, Saksa lühikarvaline linnukoer, Ungari lühikarvaline linnukoer ning Friisi linnukoer. Võistlemist jätkab Vaimari lühikarvaline linnukoer Inglise setter. Saksa lühikarvaline linnukoer ning Ungari lühikarvaline linnukoer suur aitäh kõikidele ülejäänutele. Praegu näete liikumas Vaimari lühikarvalist linnukoera. Inglise setter. Saksa lühikarvaline linnukoer. Ungari lühikarvaline linnukoer. Ja seitsmenda rühma tulemused on järgmised. Neljas koht, fourth place, Vaimari linnukoer lühikarvaline. Vaimar runner, short hair. Kolmas koht, third place, Ungari lühikarvaline linnukoer Visla. Koht, second place, Saksa lühikarvaline linnukoer, German short hair pointing dog number 2. And the winner is English setter. Inglise setter on seitsmenda rühma võitja.